Taamaattumik siveqarmata, siveqanngilaarlugu kiisa ikaarlugu sissikkatta ikeqarnaveerpugut. Tassani tassa annappugut, immitsinnut annaappugut, mopparpaarlugulli annaavugut. Qujanaq, Kili Berthelsen. Taava saqqummiisussat tulliit piareerput, tassalu Kaali Olsen, Karl-Kristian Olsenilu Paartoq. Taakkua qulequtarisussaavaat oqaatsitta atuartitsissutaasarnerat ilinniartitsissutaasarnerallu. Takanna nammineq taakkua takutitassasi aquutigalugit saqqummiiniaritsi. Qujanaq. Tassa ilisaritittariaqanngilagut ulluunniit ila. Joo. Tamatta Kaalimik ateqaratta Olseniullutalu. Kisianni aallaqqaatit siulleq oqaatigilaarusuppara pinngitsaalisaallunga maaniittunga. Immaqa Paartoq nangiartalersimagunarami. Taamaammat immaqa illertissaminik noqqaammat akueriinnarnikuugakku. Tassa Paartup ingerlatissavaa. Qajaqatissannik nassaarnikuuvunga imaluunniit Kaali imminut annikitsutut immaqa taagaluartoq kisianni oqarsinnaavugut. Aallarnereeruma oqallinnernilu assigiinngitsunilu pissutsinut ullumi atukkatsinnut siunissamilu aamma atorumaagassatsinut oqaaseqassaaq. Uanga utoqqaagama utoqqaat aallartissutigisartagaat aallartissagit. Tassa taamatut oqaatsitta atuartitsissutigineqarnerat tassa allanneqarlutik. Peeri taanna oqaatigisaa aamma saqqummiigami tassa aallartinneqarpoq. Kammappoq taanna Norgemioq. Piumassuseqqortoorsuaq. Kalaallit Nunaanni tikillarmat taamani. Qitornani nulianilu kiisalu aamma ikiortini assigiinngitsut ilagalugit. Taamani oqarsinnaavugut aallarniiniarsarilerami ajornartorsiorsimaqaaq. Taakkualu ajornartorsiutigisai maannakkut ilaatigut aamma taamatut annertutigisumik ajornartorsiutaanngikkaluartut kisianni oqaatsit atuuffissai nutaat Biibilip iluaniittut oqaatigineqarsinnaanngitsut kalaallisut imaaliallaannarlugit. Soorlu taamatut ajornartorsiutit tassa atuartitsinermi tassa taakku aamma ajornartorsiutitut ilaatigut aamma saqqummertarput. Paasinninneq soorunami ilaatigut killeqarsinnaammat silarsuatsinni maani piviunngitsut avataaninngaanneersulli nassuiarneqaleraangata. Kisianni tassa tassani allanniarnermi ABD-liorpoq. Tassalu ABD taanna oqaatigilaassavara. ABD nunani assigiinngitsuni, nunani lutherikkuussusermik upperisalli assigiinngitsut tamakku pilermata sanaartorneqarput. Ilaatigut nunani allani ABC-tut immaqa taaneqartarlutik. Taakkua suliat pingaaruteqartut ukiup ingerlanerani ingerlapput. Kiisalu annertusiartuinnartumik Samuel Kleinschmidt ilaatigut aamma taanna nipilersoqataalermat. Tassalu taamatut aamma oqaatsit immikkut inissisimapput lutherikkuussusermi, tassalu oqaatsit imatut oqaatigineqarmata Lutherip upperimmagu ilumut oqaatsit aamma tassa Guutip pinngortitaarisimassavai. Taamaammat Biibili, inuit, inuiaat oqaatsit ilitsoqqussaralugu oqaasiinut lutserneqartariaqarluni. Tassalu taanna oqaatsitta aamma nunatsinni ataannarnerannut peqqutaalluinnarpoq. Aammalu peqqutaalluni soorlu ajornartorsiutigisai aakkua kammatta tassa oqaatigilaarpakka. Taavalu aamma oqaatsit aamma taakkua tunngavigalugit Biibilimiittut kalaallit ataatsimut oqaaserisinnaasaat kalaallinik tamani paasinneqarsinnaasut tassa taakkua pinngoriartuaarlutik. Taavalu instruksi aakkua uani taalaarnikuuagut oqaatiginianngilagut taakkua ilanngussoratsigit tamakkua arlaata misissorlugit itisilerniarunigit taamaasiorsinnaavoq, uagut taamaasiornianngilagut. Taava inatsisit tamakkua iluamik atuutinngikkallarmata nalunngilarput Kalaallit Nunaanni inatsiseqalersut siullermik ilinniartitaanermut tunngasumik, tassalu 1905-imi. Kisianni taanna suli tunniutinngorujussuartoq. Assersuutigalugu aana piniartoq Gerd Johansen Qerrortusumi inunngortoq. Tassa taanna oqaluttuarpoq Akaaqqap Samuel Olsenip atuakkiannguaa najoqqutaralugu taanna allannikuuara. Tassa tassani Henrik Lundip taalliaani ilanngussaa silarput unigaani taanna oqaatigeriarlugu oqaatigivaa tassa taamani arfanniarneq piunnaarmat puisinniarneq ingerlalermat Qerrortusermiut nunaqarfiit piniartarfitik ornittakkatik tassa annertunerusumik ornittalerpaat taavalu Uummannaarsummi ukiakkut oktobarimi aataat avalannginneranni aataap puallaruttorfiani tassa aataarniartarsimapput. Taavalu tassani ilinniartitsisoqannginnami imaluunniit ajoqeqannginnami taava tassa piniartorsuit atuartitsisoralugit ilinniartarsimapput. Tassalu unnukkut aatsaat piniartut tikereeraangata atuarneq ingerlanneqartarpoq. Ilaatigut alanngaarneq atorlugu tassa katekismusikkut tamakkua kiisalu aamma Biibiliminngaanneersut aamma alanngaarneqarsinnaasut alanngaarniarsaralugit. Taassuma saniatigut taava nukappiaraq taamatut 13-inik ukioqartoq imaanngilaq taakkunani ilikagassai taamaallaat upperisarsiornermiittut imaluunniit katekismusimiittut kisianni aamma imaluunniit ABD-niittut taamaanngilluinnarpoq. Tassami 13-inik ukioqalerami taanna piniartup piniutaanik imaappoq qajaqalerpoq. Taavalu aamma piniutissaminik sakkoqalerluni. Tassalu taamani aamma pernartukulassuusimavoq Gerti. Nammineq naalillugu aataami. Taava aamma oqaatigilaassavara una ilannguppara aamma pissutigalugu taamani atuartitsineq imaanngilaq fagit tamaasa atuartitsisulaartartut. Taamani atuartitsisut pingaarnerpaarpaaq tassaavoq upperisarsiorneq. Aamma uanga meeraanerna nalaani taamaappoq. Taamaammat uppertorujorujussuuvunga massakkut. Ipaqaluit taamaanngitsoq. Taava tassa, taamani tassa Gustav Olsen tikissimavoq Qerrortusumut ajoqinngoriartorluni. Taava ukiorparparpassuarni Qerrortusermiut kisitsineq ajorput. Taanna kisitsisinik atuartitsisinnaasut amigaataammata. Taava tassani Gustav Olsen tikikkami kisitsinermik ilinniartitsisimavoq, assorujussuarlu qerrortusumik taanna atuarfimmut sunniuteqarluarsimalluni. Imatut annertutigilerpoq, niuertoruserlu isumaqatigiissimapput, tassami taamani 300, 400 missaaniissimagami qerrortusermiut, tassa arfanniartuugallarami taamani inerparujorujussuusarsimagami. Taava tassa taamani qatsussimagunaramiuk tassa niuertorusukkunni meeqqat atuartarsimagamik. Taavalu aamma tassani pisiniartarlutik, immikkut pisiniarfeqanngimmat. Taamaammat tassa aalajangersimavaat atuarfiliorniarlutik, tassalu taanna atuarfeerakkasik taassuma qarmaa suli massakkut takuneqarsinnaapput Qerrortusumi. Taanna inatsit 1905-iminngaanneersoq pilermat taava atuarfiliornerit assigiinngitsullu ilaatigut pilerput, taassuma saniatigut tassa ajoqikkunni, palasikkunni, niuertukkunni assigiinngitsunillu atuartoqartarpoq. Immikkut atuarfeqanngilaq amerlanerni. Taamatut aamma atuarfeqarneq 1925-imi nutaamik inatsiseqalerpoq, taanna assigiinngitsunik allannguuteqarpoq aamma. Taavalu aamma ukua 1950-imi pisut pingaaruteqarput aamma, tassalu taamani atuarfiit nutaat sanaartorneqarmata. Taavalu aamma fysikkertarfiit, nunalerisarfiit assigiinngitsut, sanalluni eqqarsartarfiit assigiinngitsut tamakkua sananeqarlutik. Imaappoq kalaallisut atuartitsineq ingerlanneqarsinnaasimanngilaq taamani annertuumik, pissutigalugu kalaallisut atuartitsisinnaasut kalaallisullu oqalullutik meeqqanik suliaqarsinnaasut ikittuararsuummata. Taamaammat tassa ilinniartitsisut tassanngaanniit danskisut oqaluttut atorneqalerput, kiisalu aamma atuarfiit pisortai tamakku atorneqalermata, taava aalajangerneqarpoq taamani skoledirektioniminngaanniit tassa Danmarkimi ilinniartitsisut ilinniarsimasut taamaallaat tassa taakkua skoleinspektørinngorsinnaasut. Taava tassa 1967-imi allannguisoqarpoq aamma, tassalu imatut ilillugu Danmarkimi piginnaatitaaffii assigiinngitsut ilinniarsinnaasat naligiissitaanerup ataani tamakku annertusiartuinnarput, kiisalu aamma 8., 9., 10. klassimi atuarsinnaatissinnaalerput taamani. Imatut oqaatigisinnaavara Sisimiuni uagut meeraalluta 7. klassip tungaanut atuartarpugut. Kisiannili uagut killigaluta meeqqat 8. klassimi atuartalerput. Taavalu aamma ukiup tullissaani 9. klassi atuarsinnaanngorlutik. Taava aamma 1977-imi HF aallartippoq, aamma taanna piareersarluarneqaqaaq taamani. Kalaallisut atuartitsineq taamani aamma tassani suliaavoq, kiisalu aamma kalaallisut universitetimi atuartitsisinnaasut aamma taamani ilinniarfissuarmi atuartitsilermata, HF-imilu atuartitsilermata assut nuannaaqutaapput oqarsinnaavugut. Taakkua atuarfiit peqqussutai ukua 79-imi imatorsuaq taanngikkaluarlugit, kisianni tassani aamma ilinniartitsisunik kalaallisut atuartitsisinnaasunik amigaateqartoqarpoq oqaannarsinnaavugut. Taavalu aamma peqqussutit assigiinngitsut allanngortaqattaarput, kisiannili imarisaa atuarfiup allanngunngilaq. Kisiannili kalaallisut atuartitsineq tassani aamma ilaajuaannarpoq qujanartumik. Kiisalu aamma HF-imi atuartitsineq aamma tassa kalaallisut aamma atuartitsinermik ilaqarpoq. Taannalu aamma iluaqutaallunilu qanoruna inuit immaqa pilluarnerulaalerput, taamatut oqarpunga, pissutigalugu oqaatsit atorlugit oqaatigisinnaasat oqaatillu atuuffii assigiinngitsut aamma inissaqartinneqalermata. Taavalu una tikilaassavara naggataatigut. Taamatut suliaqarnermi oqaatsini suliaqarnitsinni ilinniartitaanermi najoqqutarisarpagut oqaatsini ataatsimeersuarnerni assigiinngitsunilu suliarineqartartut. Taavalu aamma soorunami inatsisini assigiinngitsuni suliarineqartartut. Aakkua oqaatsini immikkut soqutigisallit, ilisimasallit 2018-imi saqqummiipput misissueriarlutik. Taavalu taakkua inerniliussaat assigiinngitsut uani takusinnaavasi. Tassalu siunnersuutigaat assigiinngitsut pitsaasut kalaallit oqaasiinut tunngasut uani takuneqarsinnaapput. Imatullu oqaatigineqarsinnaavoq nuannersumik aamma taakkua oqaatigisaqarmata tassalu siunnersuutigalugu kalaallit oqaasiisa nuannarineqalernissaat meeqqaninngaanniit kiisalu aamma inuiaqatigiinninngaanniit tassa taanna suliarineqassasoq aammalu taanna anguniarneqassasoq. Taanna nutaajunngikkaluarpoq taanna kisiannili aamma taanna oqaatigissallugu nuannersuuvoq tassalu oqaatsini nuannarisaqarneq, soqutigisaqarneq, atuakkialerineq, assigiinngitsunillu suliaqarneq tassa taakkunani aamma oqaatigineqarmat. Kiisalu aamma oqaatsit taakkua ataqatigiinnerat tassalu kalaallit oqaasiisa, kiisalu danskit oqaasiisa, aammalu tuluit oqaasiisa ataqatigiinnera aamma taanna oqaaseqarfigivaat. Tassalu taakkua immikkut oqaatsinik ilisimasallit oqaatigivaat kalaallit oqaasii tassa taakkua siullertut inissisimanerat taamaattussaasoq kiisalu aamma tullinnguullugu oqaatsit taava suussappat taava tassa oqaatigivaat tuluit oqaasii tullinnguuttariaqanngitsut kisiannili qallunaat oqaasii tullinnguuttariaqartut tassani imaappoq danskit oqaasii. Aatsaalli danskit oqaasiininngaanniit aatsaat tullinnguuttariaqarlutik pingajuullutik tuluit oqaasii. Tassa taakkua oqaatsinik ilisimasallit tuluit oqaasiisa annertuallaamik sunniuteqarsinnaanera taanna aamma Peeri taanna oqaatigisaa tassa taanna ersissutigigamikku. Taava Kaali illit? Ja. 1979 namminersornerulaaratta ukiup tulliani tassa 80-imi nunatsinni kalaallisut atuartitsisinnaasut meeqqat atuarfianni 298-iupput. Taava ilinniarsimanngitsut 300-juullutik, taavalu kalaallisut oqalussinnaanngitsut ilinniartitsisut 600 missaaniillutik. Ukioq manna taamaallaat kalaallisut atuartitsisinnaanngitsut 100 missaaniipput nunatsinni. Sinneri tamarmik kalaallisut ilinniartitsisinnaapput, taavalu tiimilerineq tassa ilinniarsimanngitsunik atuinerput aamma appangaatsiarnikuuvoq. Taamaammat periarfissaqarluarpugut oqaatsigut inerisassagutsigit, tassami nammineq oqaaseqatitsinnik ilinniartitsisunik maannakkut amerlasoorujussuarnik peqarput. 2002-mi meeqqat atuarfiata inatsisaa allanngortinnialerneqalermat ilaatigut uparuaassutigineqartartoq taannarpiagami atuarfik nunani allani immaqa ilaarsinermi sanaajuallaartoq, nunatsinni meeqqanut tulluussagaanngippallaartoq meeqqat pisariaqartitaannut, pingaartumillu kulturitsinnik. Assiliisoqarmannguaq anissaanga. Ai, ja. Kisianni pituttulaarluni. Tassa naleqqutinngippallaartutut taamani nalilerneqartarpoq. Meeqqat angusaat annikippallaartut. Taamanikkummi 30 procentii meeqqat 9. klassi naammassiinnarlugu anisarput. Taavalu ilinniaqqikkusuttut aftenskolinik qaffassarneq atortariaqartarlugu, tassa 30 procenterujussuit taamanikkut naammassisanngillat. Meeqqat atuarfianni massakkut annikinniarsuuvoq, ukiut qulit pinngitsoorata atuartussaatitaavugut, taamaammat maannakkut kisitsisit ersinngitsut eqqaassanngikkaanni taavalu immikkut atuartitaasimasut eqqaassanngikkaanni meeqqat tamangajalluinnaat maannakkut meeqqat naammassisarpaat. Kisianni apeqqusertariaqarparput unaagami qanoq pitsaatigaa taanna assersuutigalugu oqaatsitigut atuartitsinermi. 2002-mi inatsimmi imaluunniit qanormaa peqqussummi taamani siunertat pingaarnerit ilagaat tassa kulturerput aallaavigalugu oqaatsigut nammineq aallaavigalugu atuartitsineq nukittorsarneqassasoq. Siunertaavoq oqaatsinik pigiliussiartorneq atuartitsisuni oqaatsinut tunngasuniinnaanngitsoq kisianni atuartitsissutit akimorlugit pisassasoq. Oqaatsinik, taaguutinik, tigussaasunik tigussaanngitsunillu ilinniarneq kalaallisoornermi taamaallaat pisassanngilaq kisianni inuiaqatigiilerinermi, kisitsinermi matematikkimi allanilu pisassasoq. Taanna ilumut tikissimaneripput maannakkut oqaatigiuminaappoq qanoq inittutigilersimanersut oqaatsigut aamma qanoq atorneqartigilersimanersut naak atuartitsissutaagaluarlutik ilumut ineriartuutaasumik atuartitsissutaasarnersut taanna nalileruminaappoq. 2015 meeqqat atuarfiat nalilersorneqarmat taanna nalilersorneqarpallaannginnami tassa inatsisip piviusunngortinneqarnera nalilersorneqarami kisianni atuartitsineq qanoq ippa, pitsaassusaa qanoq ippa, suna inerisarneqarsinnaava, taanna nalilerneq ajorparput. Ingerlaavartumik nalilersuinitsinni immaqa angusat qiviarsinnaagaluarpugut, kisianni angusatigut taamaallaat takuneqarsinnaannginnami ilumut atuartitsineq siunertamisut ingerlanersoq. Uttuutigummi paartut meeraagallarmalli, immaqa aamma pujukkut meeraagallarmatali, uttuutigut taakku suli atorpagut, misilitseriaatsit taakku atorpagut suli. Immaqa taava piffissanngussaaq akulikinnerusumik unikkaallattarnissarput, atuartitsineq, oqaatsitigut pingaartumik atuartitsineq qanoq ingerlava. Aamma unikaallalaarluta oqarnissarput. Ilumut paartut meeraagallarmat nalilersoriaatsit atortassanerigut suli. Imaluunniit nutaanik inuiaqatigiit piumasaqaataanik nalilersoriaaseqalissanersugut immaqa misilitsinnigut allanngortillugit. Taamani Kaali ilinniarnermi periuserineqartartut inullu ineriartornerani periuserineqartartut immikkut ataqatigiissinnissaa qanoq isikkoqarpa? Taamanikkut avissaartikkusunneqartarami inuttut inerikkiartorneq, tassa angajoqqaat aanakkut aatakkut ilaquttallu isumagisassaat. Atuarfiup taamaallaat atuartitsineq suliarissagaa nalinginnaasumik eqqarsartaasivoq. Anguniagarput tassa inuup inerikkiartortarnera pisarpoq. Inuup sumiiffiini tamani. Aamma atuarfimmi. Pingaartitat taamaammat atuarfimmi aallaavigineqartussat tassaassapput meeqqap nammineq nassatai oqaatsitigut, pingaartitatigut, naleqartitatigut. Taanna aamma naluara suli tikinnikuuneripput, immaqa qiviagassat aamma ilagisinnaavaa taanna. Yes. Tassalu taanna oqaatsit ilinniarnermi tassaasut sakkuusut pingaarnerpaat tupinnaraluartumik. Tassa ilitsoqqussaralugu oqaatsigut taakkuusarput tunngaviliisartut eqqarsartaatsitta ineriartortarnerannut. Taaguutinik paasinninnerput. Kaataq sunaaffa paasisinnaavarput immaqa tamatta, kisianni inuiaqatigiit nassuiarniassagutsigit oqaaseq taaguut inuiaqatigiit paasinninnerit assigiinngitsorpassuusinnaapput. Taamaammat pingaartorujussuuvoq oqaloqatigiinneq meeqqallu oqaatsinik atuisinnaaneranik ilinniartitsineq atuarfimmi aallartissasoq. Tamakkua sammisat aallaavigalugit, avatangiisit aallaavigalugit. Aamma taanna misissugassaqqipput ilumut ullutsinni pisarnersoq. Imaappoq. oqaloqatigiinneq atorlugu ilinniarneq klassip iluani ingerlasunngorlugu. Qanoq misilinneqarsinnaava, Kaali? Misilinneqareerpoq. Tassa tunngaviit arfineq-marlunnik taaneqartartut eqquteriarneqarnikuupput ilaatigut siuarserniarlugu meeqqat ullut tamarluinnaasa inersimasumik peqateqarlutik oqaloqatigiinneq ingerlattassagaat. Ajoraluartumik arlaatigut tassami peqquteqarluni taanna allaannginnami qimakkiartorneqaqqittoq periusitoqqanullu uteriartortoqarluni qanga nammineq atuartinneqartarnikuunerput, tassa atuakkat annertuumik tunngavigalugit taavalu atuagarsorneq annertuumik tunngavigalugu imatut eqqarsaatinik inerisaaneq immaqa salliutitat ilaginnagu. Yes. Taava ilinniartitaanermut taava ingerlaqqittarpugut oqaluttuannguaq tassami arlallit tusarsimassavaat ukioq kingulleq Piitakkullu naapippagut efterskolemi, Danmarkimi efterskolemi efterskole peqatigiiffiani siulersuisut. Taakkua oqaluttuuppaatigut atuartuuteqarlutik assut sanasunngorusuttut. Taanna ikiorniarlugu tassa qinnuteqaasussimavaat sanaartornermi ilinniarfimmi nunatsinni. Kisianni praktikkerfissarsisinnaasimanngilaq aammalu tiguneqarsinnaasimanani danskisunnguup pikkorluppallaaqimmat. Taava efterskole Pikkorlussimaqaaq ilaa. Efterskole tunniutiinnarusunnani Danmarkimi ilinniarfissaanik ujarliutilersimavaa ajornaquteqanngitsumillu Danmarkimi sanasunngorniarluni ilinniarfimmut tigutissimavoq. Taamaallu pikkorlutsigaluni. Taamaallu qallunaatut pikkorlutsigisoq. Ilinniartitaanigut maannakkut aaqqissuuteqqavagut, inuusuttatta amerlasoorujussuit tassami inuusuttatsinnut amerlasuunut iserfigisinnaajunnaartillugit. Aaqqissuunnikuuagut aatsaat ima pikkorissaatigissaatit danskisut matematikkimilu 10. klassimi inaarutaasumik sinilitsinnermi ima angusaqarsimaguit. Taamaammat inuusuttorpassuit Majori aqqutigeqqaartarpaat, immaqa taanna sioqqullugu efterskole, immaqa højskole aqqusaaqqaarlugu. Inuusuttattalu ilaasa sisamat tallimariarlugit 10. klassi aatsaat uteqqeqqaarlugu aatsaat takorluugartik ilinniagaq aallartiffigisinnaavaat, immaqa oqaatsininnguup piginnaasaat amigarami. Ilumut taamatut ilinniartitaanerput aaqqissuutissavarput, uatsitut oqaasillit diskvalificereerlugit, ila atorsinnaanngilatsigit uagut ilinniarfitsinni oqaatsigut piginnaanik ikiffigivallaaqaatit. Danmarkimilu ilinniartunngutsiassapput. Danmarkimi ajornaquteqanngitsumik tigutittarput. Aamma taamak isumalluanngitsigisumik inuusuttagut taama isigiuassavagut, qallunaatut amigarmata piginnaasatit ilinniartunngussanngilatit. Soormi oqarutta ilikkassaqqaarpatit ilinniartunngoruit. Killilereerlugit, mattutereerlugit oqarluta saperputit. Aatsaat tallimariarlutik ajorsareerpata, ilaalu nakkareerpata, aatsaat periarfissinniarsarilertarpagut annaassiniarluta. Taamaammat ilinniartitaanerput ammanerussariaqanngilaa oqarluni, akuersaarnerulluni oqarluni. Imaassinnaavoq danskisut amigaateqalaartut ilikkassaqqaarpait taanna uppeqaarput, mesteri peqatigisalerukku, sanasoqatissatit oqaloqatigisalerukkit takkukkiartuaassaaq mattutereerneq. Tamattami taama ilinniartarpugut. Peqataanitsigut akuunitsigullu. Taamaammat eqqarsaatissiissut una, imaluunniit tassami oqallisissiaaneroorluunniit qanoq ililluta ilinniartitaanerput tamanut nunap inuanut tulluussassavarput. Diskvalificereerlugit, atorsinnaanngilatimmi nalereerlugit. Soorunami nikallortitagut arlaqassaqaat. Taannalu meeqqat atuarfianni aallartissaaq una piginnaasatit soqutigisatit tunngavigalugit, atuartitsinermik ataqqineqarlutit oqaatsitit tunuliaquttatillu aallartissaaq. Taannalu ingerlaqqittariarluni inuussutissarsiutitigut ilinniarfinni aamma GU-ni kina oqarpa GU-mut isertassasutit aatsaat qallunaatut piareeruit. Sooruna ilikkassanngikkuit aqqutaani. Immaqa piffissaq annertunerulaartoq, tapersersorneqalaarlutit piffissaq annertunerulaartoq immaqa atorsinnaavat. Taannaappat pisariaqartoq ilinniarfinnut allanut, immaqa nunanut allanut ingerlaqqinnissamut. Kisianni oqaatsigut allaat nunatsinni ilinniartunngorsinnaavoq sumiluunniit kalaallisut oqalussinnaaneq. Kisianni ilinniartunngorsinnaanngingajavipputit, SPS-imi immaqa linje marluk eqqaassanngikkaanni danskisut oqalussinnaanngikkuit taava ilinniartunngorsinnaanngilatit. Taanna nalunngilara Moses Olsenikkullu nalaani tikkuartorneqartareersoq. Kisianni sooruna tassunga killinniarsarinngitsugut. Inuusuttagullu atorsinnaanngitsut naleqattaarlugit. Apeqqutissaqarpisi? Uta. Tassa naammassilerpisi? Suu. Naammassilerpisi? Imaat apeqquteqarnerit tullinnguuttussaammata ilissinnuinnaanngitsoq. Kisianni ullaap tungaani saqqummiisoq. Taamaattumik isumaqarpunga naammassiniarsinnaagissi suli piffissaqarassi. Suu. Qassit tungaanut? Ha? Sissaaruppu. 5 minutter, okay. Ajunngilaq. Tassa taanna uani oqaatigisaq tassa aamma imaappoq ilinniartitsisussaqarniarneq, tassa taanna aamma pingaaruteqartorujussuuvoq kalaallisut atuartitsisinnaasunik kiisalu aamma atuartitsissutini assigiinngitsuni kalaallit oqaasii atorlugit atuartitsisinnaasunik kisiannili aamma allamik oqaasiinut aamma atassusiisinnaasunik aamma tassa taanna pingaaruteqarpoq. Aamma killormut oqaatigalugu pingaaruteqarpoq aamma ilinniartitsisoqarpoq. Meeraallaratta uagut nalunngilluinnarpagut kikkuusut ilinniartitsisut qallunaat. Qallunaatuinnaq atuartitsisut meeqqanik kalaaliaqqanik kalaallisuinnaq oqaasilinnik ilikkarterujussuarlugit allaat. Usornaqaat. Tassa taamaattoqartarpoq. Aamma imaanngilaq ilinniartitsisoq taamaallaat kalaallisuinnaq oqalukkunni atuartitani ilikkartissagait taamaanngilluarluarpoq. Allamik oqaasii atorlugit aamma atuartitsisoqartarpoq pitsassuarmik. Uagut meeraalluta meeqqat uagutsinni ukiuni tallimani utoqqaanerusut atuartinneqarput taamatut. Angajoqqaavi suleqatigeqqissaarlugit. Taavalu angajoqqaavi suleqatigeqqissaarlugit ualikkut imertartortitaanatik petroleumik aamarsuarnillu assartuititaanatik angerlarsimaffimminni atuartitaasarput ilinniartitsisut suleqatigalugu. Taakkua meeqqat tamaavissuarmik Nuummut ilinniariartortitaapput. Maani realskolemi ilinniaqqipput. Soorlu taamatut atuartitsinerit imaappoq kalaallit oqaasiinik taamaallaat atuilluni ingerlanneqarnissaa taanna takorloorneqarsinnaanngilaq. Kisiannili aamma oqaatsit allamik oqaasii atorlugit atuartitsisoqarsinnaasorujorujussuuvoq, ilinniartitsisinnaasorujorujussuuvoq. Tassalu taanna kulturi imminnut assigiinngitsut forstærkeritut, tassa taanna aamma taanna forstærkeritut kulturi assigiinngitsut pisarnerat. Soorlu immaqa guitarimut forstærkeri ilaa. Tassa taamaappoq. Aamma oqaatsit imminnut taamaapput suleqatigiissillugit imminnut nukittorsaqatigiittussaapput. Forstærkereqalerluni, nukittorsaaveqarluni, sakkortusaaveqarluni. Tassa taamaassimavami. Tassami aatsaat taama nunatsinni ilinniarsimassuseq qaffasitsigaaq. Kisianni 30-kkunni qangamma Sisimiuni Amutsivik pilerpa. Taamanikkut iluatsissinnaavaat saffiuut, umiatsialiortut, tingerlaasiortut assigisaallu ilinniartissinnaallugit. Oqaasii nammineq atorlugit. Maannakkut teknologi aatsaat taama pitsanngortigigaluartoq. Killormut ingerlasorinarami ila mattussuineq peqqutiginerullugu aammalu inuup ineriartortarneranut, ineriartortarneranut, ilikkariartortarneranullu immaqa pisoqalisumik isiginnittaaseqarneq peqqutigalugu. Tamarmik piareereeraangata aatsaat tullianut alloriartoqarsinnaasoq. Taamaanngilaq, inuk nikeriataartarluni unikaallattarluni ineriartortarpoq tarnikkut aamma timikkut. Soorunami aamma inuusuttagut taamak periarfissittariaqarpagut ataqqillugit assigiinngitsumik killiffeqarmata, assigiinngitsumik tunuliaqutaqarmata. Tassa imaappoq ilinniartitaaneq nerutunerusoq, inissaqartitsinerusoq pisariaqartipparput. Taannalu oqaatsigut aamma tassuuna nukittorsarneqassasut ilimagigakku nammineq oqaatsitik atorlugit isersinnaalerunik, ilinniakkanullu aallartissinnaalerunik aamma imminut tatigineq inuiattullu ineriartorneq aamma nukittorsarneqassasoq isumaqarluinnarpunga. Tassa ila. Ajunngilaq. Suu. Aqquan. Ajunngilaq. Qujanarujussuaq. Ajunngilaq. Saqqummiinissinnut. Qujanaq. Karl Kristian Olsen Paartoq aamma Kaali Olsen. Taava saqqummiisussat tulliisa piareersarneranni tassa Kuupik Kleist aamma Karl Kristian Olseneqataa kisianni Pujumik taasagarput. Taakku piareersarneranni Kullak Kelly Berthelsen akunniliilaassooq. Maannamut eqqaaneqaqattaartoq qallunaanngorsaanerujussuaq aammalu qallunaatuinnaq ilinniartitsineq. Aamma eqqivisimaqaaq innik. Uagut Qaqortumi atuarnitta nalaani qallunaat klasseqarput. Massakkullu amerlanerpassuit nunatsinninngaanniit aallarsimapput. Taakkua taalliinikuuakka iniimmata aamma. Aamma nunatsinni asannisseqaraluarmata kisianni annaasimagatsigu oqaatsinik immikkoortitsinerit kinguneralik. Taakkua taalliinikuuakka ima. Immikkoortitaanerup qitornai. Ilissi sorlassi sumiippat ukorsii immikkoortitaanerup qitornai. Isigaakka assitoqqat ilaat ilisaraakka. Ilaat ilisaraakka immikkoortitaanerup qitornai. Taava aperivunga qamuuna ilissi sorlassi sumiippat ilissi immikkoortitaassusi. Takorloorpara meeraassusi allatulli. Nuannaartarlusilu aliasuttarlusilu inuususi. Ilami nuna manna perorfissi asagissi uatsitut. Takorloornerli saperpara qanoq misigisartusi, immikkoortitaallusi perortitaagassi, immikkut klasseqartitaallusi, immikkut ilinniartitsisoqarlusi, immikkut oqaaseqarlusi, ilami immikkut inuuneqarlusi. Sumi sorlaqarpisi? Ilissi aamma tarnisi ilanngakuuppat? Ilissi immikkoortitaanerup qitornai. Ilissi assiniittusi pilliutaavisi immikkoortitaanermut. Sorlangerlusi peersitaavisi nuna manna qimavittussanngorlugu. Immikkoortuarneq ullumi suli atuummat aperissaanga taava. Kikkut pilliutaasappat taava maanna? Qujanaq, Kelly Berthelsen, Kullak. Taava saqqummiisussat tullii Puju aamma Kuupik piareerput. Qulequtarisussaavaat nunat inoqqaavisut pisinnaatitaaffiit naggueqatittalu oqaatsiminnik ineriartortitsinerat. Mute. Nippappunga. Ja, aluukkut, tassa uagut Pujulu Karl Kristian Olsen marluulluta piffissakitsuaraalluta saqqummiussussaavugut. Taavalu aalajangernikuulluta uanga siulliullunga naatsukullammik saqqummiussilaassasunga taavalu Puju naggueqatitta oqaatsiminnik ineriartortitsinera pillugu saqqummiussissasoq. Oqalugiarnissara ippassaani tusarakku, taava tassa allallunga aallartippunga. Taavalu qulequtassaanik allallunga aallartikkama oqaasii siulleq atugara tassaavoq periarfissaaleqinngilagut. Tassa pisinnaatitaaffiit eqqarsaatigalugit. Pisinnaatitaaffipparpassuupput oqaatsitsinnut tunngasut nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissut taasimasut. Taava taanna periarfissaaleqinngilagut allassinnarlugu eqqarsalerama qanormaa oqartartugut aamma sakkussaaleqinngilagut. Taavalu taanna oqaaseq eqqarsaatigilerakku naleqqukkunnaartillugu sakkoq tassaammat ila tiguneqarsinnaasut savik imaluunniit kaataq imaluunniit pilattuut. Nå. Tassunga killillungalu eqqarsalerpunga kakkaak eqqartugassaqqisorparparparpar. Oqaatsinnut tunngasut imaannaanngitsupilussuupput aamma piffissami kingullermi kinaassutsimut nunatsinni kikkut kalaaliviunersut, kikkut kalaaliviunnginnersut eqqartorneqaqattaarpassuk. Tassanilu aamma oqaatsit qitiutinneqarlutik kinaassut eqqarsaatigalugu. Aatsaannguaq saqqummiussisut meeqqat atuarfianni eqqaaseqarmata uagut aamma atuartitaavugut atualeqqaarnitsinninngaanniit ukiut tallimat siulliit qallunaatuinnaq oqaluttunik uagut paasisaqassanata ila. Taava uanga inersimasunnguarma eqqarsaatigisarpara taanna ilinniartitsisunnguaq imaluunniit qallunaat ilinniartitsisut qanoq eqqarsartarsimanerput. Aa, ukua saaminni meerarpassuit kakkilertasut oqaluullugit nalunagulu paasisinnaanngikkaat oqaaseq ataasiinnarluunniit. Ila qanoq naalliunnartigisimassava. Kisianni ilikkarpugut, Paartoq oqarneratut ilikkangaatsiaqaagut. Ullumikkullu sulinitsinni ICC sinnerlugu maaniippunga. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat. Takanani allaffeqarfitsinni sulisarpugut oqaatsit pingasut atorlugu ullut tamaasa, kalaallisut qallunaatut tuluttullu. Qallunaatut atorunnaappajaarnikuuvoq Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffianni. Oqaatsit suunerinik nassuiaaniarluni arlaat naatsukullammik imatut oqarsimavoq: Oqaatsit tassaapput nipi atorlugu allanut attaveqarneq. Tassa. Allaanngillat. Tassa oqaatsit atorlugit allanut attaveqarneq. Kinaassutsimut tunngasortaa ilanngussimanngilara imaluunniit oqaluttuarisaanermut ileqqunut allarpassuarnullu. Taamaammat uanga taanna isumaqatigeqqajaasarpara. Uanga nammineq kalaallimik naanaqarpunga, qallunaaminnguaq ataataqarpunga. Kisianni kalaallisut imminut isigivunga. Aamma nalunaarutaasartut imaluunniit nunarsuarmioqatigiit nalunaarutigisartagaat isumaqatigiissutiminni taanna salliutippaa. Taanna tikeqqilaassavara kingusinnerusukkut. Kisianni pisinnaatitaaffiit tikitsinnagit tunuliaqutaasut aammalu aporfiusinnaasut assigiinngitsorpassuit eqqartulaassavakka. Tassa ullumikkut ilimagineqarpoq nunarsuarmioqatigiit atugaat oqaatsit assigiinngitsut 6000-it 8000-illu akornanniittut. Oqaatsinik ilisimatuut kinaanera naapertorlugu kisiat allanngoralaartarput. Ilaasa 8000 sinnerlugit amerlassuseqarneragaat ilaasa 5000, 6000. Kisianni tassa nalilerpara imatut 6000, 8000-illu akornanniissimassasut. Taava taakkunannga oqaatsinik assersuutigalugu ilisimalluagarput Europa. Europami oqaatsit 225 assigiinngitsut atorneqarput. Tassalu nunarsuatsinni atorneqartut oqaatsit 3 procentiisa missaat. Taamaallaat. Oqaatsit assigiinngitsut amerlanerpaat Asiami Afrikamilu atorneqartarput. Papua Ny Guineamigooq 8 millionit missaanni inulimmi oqaatsit atorneqartartut assigiinngitsorujussuit, tassa imminnut imaalitsiaannaq assersuunneqarsinnaanngitsut 800 sinnerpaat. Nunarsuarmi rekordiullutik Papua Ny Guineamiut. Taavalu aamma alla nunarsuarmi inuit akulerussuukkaluttuinnarnitsinni Londonimi, tassa tuluit oqaasii ila Nalunngilagut nukittoorujussuusut ipisitsisartut oqaatsinik allanik. Kisianni Londonimi allaat ullumikkut oqaatsit 300 assigiinngitsut sinnerlugit atorneqalersimapput Tuluit Nunaanni. Nunarsuatsinni inuit ikinnerpaamik affaat marluinnik amerlanerusunik illuunniit oqaaseqartuupput. Tamannalu iluaqutigilluartarpaat aningaasarsiornermikkut, suliffeqarniarnermikkut, allatigullu inunnut attaveqarnermikkut. Tassa ataasiinnarmik oqaaseqarnerminngaanniit marluinnik oqaaseqalernermut, taavalu suli amerlanerusunik oqaatsinik atuisinnaalernermi inummut iluaqutaasussat ersarissupilussuupput. Taamaammat uanga isumaqatiginngisaannarpara nunatsinni ataasiinnarmik oqaaseqassasugut tassalu kalaallisut. Pissutigalugu ikittunnguugatta aammalu nunarsuarmioqataarusuttorujorujussuulluta. Taamaattumik oqaatsinik ilinniarneq taanna pisariaqarpoq pisarialerujussuullunilu. Oqaatsinik ilisimatuut naapertorlugit nunarsuatsinni oqaatsit atorneqartut ullumikkut affaasa missaat ukiut 100 qaangiuppata tammarsimassapput. Tassa kisianni suli aarlerinerusut oqartarput 10 procentiinnaanngooq annassimassapput ukiut 100 qaangiuppata. 1999-imi paasineqarsimavoq nunarsuatsinni oqaatsit inummit ataasiinnarmik atorneqartut 51-iusimasut. Oqaatsit 500-ni, nå, inunnik 500-nit aatsaat. Oqaatsit 500 missaanniittut, oqaatsit assigiinngitsut, inunnit 100-nit ikinnerusunut atorneqartarput ullumikkut. Taavalu inuit 1500 1000-inik ikinnerusunut atorneqarlutik. Taavalu oqaatsit 3000-it inunnit 10.000-inik ikinnerusunit atorneqarlutik. Kiisalu oqaatsit atorneqartut 5000-it inunnit 100.000-inik ikinnerusunit atorneqarlutik. Tassa uagut tassunga ilaavugut kingullernut. Oqaatsinut 5000-inut inunnit 100.000-inik ikinnerusunut atorneqartunik. Tassa nunarsuatsinni inuit 4 procentiisa oqaatsit assigiinngitsut 96 procentiisa missaat atugarivaat. 4 procentiinnaat oqaatsit 96 procent atorpaat. Sinnerisa oqaatsit anginerit, ila anginertut oqaatigisartakkagut tuluttut, franskisut, spaniamiusut allatullu, taakku atugaralugit. Taanna assut eqqarsarnarpoq. Tassa ullut qulit ingerlaneranni oqaatsit ataatsit peeruttarput. Atorneqarunnaarlutik, tammarlutik, inummik ataasiinnarmik sinneruttumik atorneqarsimagamik. Inuttaa peeruppat, taava oqaatsit taakkua peerutissapput, eqqaamaneqarunnaarlutik, atorunnaarlutik. Ja. Taava tassa tikikkiartuaarpara, utoqqatserpunga Puju. Tikikkiartuaaraluarpara oqaasissara. Kisianni imaaliinikuuvunga Dalee Sambo Dorough allagarinikuusaa katalogitut atorneqarsinnaasoq, tassalu oqaatsit pillugit nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissuterparparparujorujussuit oqaasertalersulaarlugit allaaserinikuuai, piumasut pissarsiarisinnaavaat una iluartorujussuaq isumaqatigiissutit assigiinngitsut naapertorlugit nunap inoqqaavisa oqaasii aammalu oqaatsinik tammatsaaliuineq nukittorsaaneq atorneqarnerunissaallu pillugit pisinnaatitaaffiit nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissutit nalunaarutit allallu tassani allaqqapput. Taava aamma oqaatigissavara ukiuni kingullerni annertusiartuinnartumik nunat tamalaat isumaqatigiissusiornialeraangamik. Taava nunap inoqqaavisa oqaasii ilisimasaallu ilanngutalernikuuaat. Tassa ila silap pissusaata allanngoriartornera ajoraluaqaaq. Kisianni isumaqarpunga tassunga ilaatigut iluaqutaasimasoq tassa nunatsinni tikeraartaramik nannut nungulersut, sikut nungulersoq, sermersuaattoq. Taava paasilertaramikku aamma sunaaffa inoqartoq. Taava taamaalillutik nunap inoqqaavisut oqaasii ilisimasaallu isumaqatigiissutiminni atorneqartussatut ilanngunnertarnikuuaat annertusiartortumik. Soorlu kingullermik uanga peqataaffigivara, Korea Kujallermi ataatsimiikkatta. Qalasersuup eqqaani aalisaqqusinnginnermut tunngasumik. Taava nunap inoqqaavisut oqaasii ilisimasaallu assigiinngitsorpassuarnik allaqqalerput. Soorunalimi uagut suliniutigalugu taanna suligatta kisiannili nuannaarnartuuvoq uaniikkami akuersaarneqarnerput annertusiartuinnaavikkami. Taanna tikereerpara, ja. Taavalu isumaqatigiissutinik marlunnik eqqaasaqassaguma tassaassapput Naalagaaffiit Peqatigiit nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffii pillugit aalajangersagaat, UNDRIP-imi taasagarput ulluinnarni. Tassanilu oqaatsit pillugit aalajangersakkat nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiini ilaasut aammalu tammatsaaliorneqassasut. Taavalu aappaatut aamma eqqaarusullugu ILO, International Labour Organization, isumaqatigiissutaa 169-imi taaneqartartoq. Tassani inuup nammineerluni kinaassutsini aalajangersinnaagaa allaqqammat. Taannalu pingaaruteqartorujussuartut uanga isigalugu. Taava pisinnaatitaaffii nangillugit, nunatsinni aamma soorunalimi inatsiseqarpugut assigiinngitsunik, soorlu namminersorneq pillugu inatsit, tassani kapitel 7 paragraf 20 imatut oqaasertaqarpoq: Kalaallit oqaasii tassaapput Kalaallit Nunaanni pisortatigoortumik oqaatsit. Allamillu allaqqasoqarani inatsimmi tassani oqaaseqatigiit ataasiinnaavit atorneqarput paragraf 20-mi. Taanna torraginarlunilu aappaatigut aamma. Taavami ila soorlu. Taamatut eqqarsarnera. Atsioqataasimallunga takuara. Taava aamma inatsiseqarpugut 2010-minngaanniit oqaatsinut politikki pillugu Inatsisartut inatsisaat 2010-meersoq. Taanna aamma takuara atsiorsimallugu. Kisiannili taassuma inatsisip sammineruai oqaatsitta atorneqarnerat, suliffeqarfinni atorneqarnissaat, suliffeqarfimmi inuit imatut amerlasiigaangata, taava pinngitsooratik oqaatsit pillugit politikkiliussasut. Ilaalu ilanngullugit. Aamma taanna nassarpara ikaniippoq. Taava kingulliup tulliatut oqaatigissavara ICC-p sulinermini oqaatsit, imaluunniit naggueqatigiit inuit oqaasii pingaartilluinnarlugit qitiutillugillu sulisaratta. Ataatsimeersuarnerit ilaanni aalajangersagarpassuit, ataatsimeersuarnerit allani aalajangersakkat ikinnerulaartut kingullermik 2022-mi Ilulissani ataatsimeersuarpugut tassa siorna. Tassanilu aalajangersakkap sammivai oqaatsitta inuunitsinnut tamatigut sunniuteqarnerat, kinaassutsitsinnut, oqaluttuarisaanitsinnut, ileqqutsinnut assigiinngitsunullu allanut. Taavalu oqariartuutigineqartoq pingaarnerpaaq tassaasorivara Inuit Nunaanni Naalakkersuinermut suliaqartut, ila Piitaq, kajumissaarneqarlutik oqaatsinik tammatsaaliinissamut, aningaasaliissuteqartarnissamut, nukittorsaanissamut atorneqarnerisalu siammarternissaanut. Tassagooq taamaaliussaasi. Taava kingullertut oqaatigisassara tassaavoq Naalagaaffiit Peqatigiit United Nations 2019-imi ukiooritimmassuk, imaluunniit 2019-i nunap inoqqaavisut oqaasiinut ukiooritimmassuk. Tamatumalu kingorna aalajangiunneqarluni ukioq ataaseq taanna naammanngimmat Ukiut 10, 2022-minngaanniit siornaminngaanniit 2032 tungaanut atuutissasut, tassalu naalagaaffinni peqatigiinni nunap inoqqaavisut oqaasii immikkut pingaartinneqarlutik sammineqassasut. Tassa naalagaaffiit peqatigiit ataatsimiisut suleqatigiissutaliornikuupput, oqaatsinut tunngasunik ingerlatsineq nakkutigissallugu ineriartortissallugulu, tassanilu inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat ilaasortaatitaqartuarpoq. Massakkut ilaasortaatitarput Permanent Forumimut ilaasortanngortinnikuugatsigu allamik taartissaanik ujarlerpugut. Tassalu uanga oqaasissakka tassunga killeqarput, Puju. Neriuppunga ataatsimeersuarneq imaluunniit isumasioqatigiinneq manna pingaartumik Naalakkersuisunut sakkussanik imaluunniit periarfissanik tikkuussiumaartoq. Qujanaq. Tassa perusukkussigit tigummiakka ukua. Oqarpunga. Uanga eqqartussavara inuit tassa naggoqatitta oqaasii qanoq inissisimanersut, taavalu uagut qanoq massakkut inissisimanersugut. Tassa takusinnaavarsi uani, inuit Chukotkami, Alaskami, Canadami, nunatsinnilu taava Labradorikkut angullugit. Tassa siammarsimaffiat. Ukiorpassuarni taamatut inissisimapput. Taavalu tupinnaaneersumik oqaasii ajugaasinnaalersimallutik. Pissutigalugu Amerikap Alaska pisiarigamiuk kingorna inuittai atuarfimmi namminneq oqaatsiminnik atuaqqusaanngillat. Taavalu imaattumik Amerikamut nassiunneqartarput. Tassanilu atuarfinni atuartinneqarlutik. Taamaakkaluartoq tassa attattuarsimavaat maannamullu oqaatigineqarsinnaalluni pitsanngoreersoq taanna uteqqussavara. Kisianni siulliullugu taassavara Chukotkarmiut tassa uku. Tassaapput inuiaqatitsinni kisimik ajoqersorneqarnikuunngitsut, ajoqersuisuni tikinneqarnikuunngitsut. 1917 kingorna taamaalillutik oqaatsitik attatsiinnarsimavaat, tassalu Zrinjski uani taavalu annerusumik una taavalu Asiap isuata tungaa Naukansk. Tassaniipput Alaska Avannaamiullu, Alaska Ataamiullu oqaasiinik akuleriiffik aamma. Taava immikkut taassaavoq Saint Lawrence Island. Tassa 1890-ikkunni inuit nungungajakkaluaramik nappaannarsuaq pissutigalugu. Taava taamanikkut Amerika Alaskalu imminnut imaat, Amerika Ruslandip imminnut akaarinnerugallarmata assigikannersunik pineqarsimapput taakkua. Taava una inulerneqartussaammat nunavimminngaanniit inuulersimavaat. Tassalu taanna massakkut taakkua oqaasii taakkunanngaanneerput. Tassa Alaskami taamaattunik kisimiittuullutik. Taamaattumik immikkut allaaseqarput Michael Clausip Alaskaminngaanneersup imaat allaasiliaa. Taava tassa ukua tamarmik ataatsimut taassagaanni oqaatsitta imaattoq, ilagisattoqattut, ilagisattuat tassaapput aleutip oqaasii uaniittoq Qeqertaaqqani. Taanna siornatigut sianiineqanngikkaluarpoq, kisianni tassa 1950-ikkunni misissuinermi uppernarsarneqarpoq Knud Perslandip, Karl Marxip taavalu Hammerikip misissuineratigut. Tassa taamanikkut erseqqissarneqarpoq aleutip oqaasii inuillu oqaasii ilaqutariittut, kisianni uagutsitut qanitsiginatik. Taava aleutit tikeqqilaassavakkit oqaatigissavara, aleutit tassa pingasunik immikkoortut taakku qeqertarpassuit pingasunik sumiorpaluuteqaramik. Taava 50-ikkunni aalajangerneqaraluarpoq taaseq qeqqata tungaa, dialektit qeqqata tungaa tunngavigissagaat. Kisianni tassa taanna malinngitsuaramikku massakkut oqaasii tamaaniartorsiortorujussuupput. Tassa dialektit pingasut assigiinngitsut imminnut unammillutik massakkut ingerlagamik. Taava tassa aleutillu inuillu oqaasii avissaarsimapput ukiut 4000 matuma siorna. Taava tassa taamanikkut ungalarliit, yunagliit, kujataatungaaninngaanniit kujammut Alaskami tassa yuppiit oqaasii. Taavalu aamma aatsaat kingusinnerusukkut erseqqissumik paasineqartoq una uaniittut naggueqatigut Sukpiamik taaneqartartut. Imminnut Sukpiamik taagortut aatsaat inuit oqaasiinik ilaasut akuerineqarput qanittuararsuakkut. Taava tassa Saint Lawrence Island ukulu tassa yuppittut, yuppiit immikkoortuit ilaapput. Taava tassanngaanniit kangimut uanngaanniit yunagliit Alaska uannaaninngaanniit kujammut tullia. Taava Canadap kippalissuani tassa Alaska uannaaninngaanniit inuit Canadami inissisimanerat killiit aajukua. Tassalu taakkua pingaartumik tuttuiartuup eqqaani Mackenzie kuussuata paatungaani taakkua 1920-kkunni oqaasii ajornartorsioramik. Taava ilimagineqaraluarami suinnaartussaasimaartut. Taava kisianni inani piginnittussaaneq iluatsikkamikku taava utoqqartaata oqarfigaat taava aamma oqaatsigut qanoq uummarteqqissinnaassavasi. Tassa massakkut tassani matumi eqqaani annertuumik suliaqartoqarpoq oqaasii uummarteqqillugit. Taava tullia. Taava tassa Canadami, Kangiamiut tassa Labrador, Kuujjuaq, Nunavimmiut, taavalu Iqaluit, tassa ukua tamarmik, massakkut uagutsinnut qannerpaatut oqaaseqarsinnaapput. Kisianni taamaakkaluartoq oqaatigisariaqarpoq uagut oqaatsitta kisinngarni ilarpassui. Aqqutit tamakkua aqqutaarnerini nassatarissimasaat nunatsinni nunap aqqani takussaapput. Taakkua uterfigilaarumaarpakka nunarput tikikkutsigu. Tassa ukua siuliat tikoqqilaarlugu. Tassa ukua ingerlaarsimavit avannamut, avannamut taavalu aamma kimmut. Tassalu tassani Nunavik taavalu Labrador. Taakkuninngaanneersuupput aamma. Massakkut Canadami Nunavut, aammalu Nunavik, aammalu Nunatsiavik, tassa Labrador. Taakkua namminneq aamma namminersorneruleramik annertoorujussuarmik suliaqarput. Oqaatsitik uummarseqqinniarlugit. Tamarmik tassa aallaqqaatigaat raatiukkut imaattorneq. Qanoq. Raatiukkut oqalutitsineq. Taava inuit taava nipilersorneq. Taakkua aqqutigalugit soqutiginninneq annertusartippaat. Taamalu pingaartumik Nunavummi. Labradorimi tassa Nunatsiavimmi immikkut taasariaqarpoq ukiorparujussuarni qallunaaqaleqqaarnerani matuma eqqaa kuasissuaq tamaat aamma Saint Lawrence River angullugu imaattorlu nunaqarfigisimagaluarmat massakkut aamma nunaqarfiat. Tassalu taakkua ukiup aallaqqaataaniilli imaattunik qatanngutigiinnianit aqunneqartorujussuupput. Aatsaat 1960-ikkut kingorna assersuutigalugu assigiimmik allattaaseqarnissaq eqqarsaatigineqaleqqaarmat. Taava Labradorimiut utoqqartatik aperisimavaat qanoq iliussaagut. Taava utoqqartaata akiliisimavaat Guutip oqaasii allanngortinneqarsinnaanngillat. Ukiorpaalussuit taanna atugaluarpaat kisianni massakkut Labradoriminngaanneersut ilinniartut arlalippassuit universitetimi atualernikuugamik. Taakkualu arlalinnik lingvistertaqarlutik massakkut ingerlalluartorujussuartut oqaatigineqarsinnaapput. Aamma Taamaapput nunagumi. Inuussutissarmi aamma. Taava nunarput. Nunatsinni tassa Qaanaap eqqaa siornatigut nunap aqqinik, ja, taavalu aamma inuit aqqinik allattarneq Amerikkarmiut ileqquliukkaluaramikku. Taava 1951, 1953 kingorna Danmarkip aalajangiuppaa qallunaatut Amerikkarmiutut aternik atuisarneq taanna atorunnaarsinneqarlugu taava kalaallisut qallunaatungullu atortussanngorlugu. Tassa taassuma kingorna, soorlu Uutaaq, ila UTA K, taamatut allassimasugalugit massakkut UUTUU, Uutaaq. Taavalu aamma nunap aqqi tamatigut tassani pineqarput. Oqaatigisariaqarpoq Qaanaarmiut, Qaanaap eqqaamiut, ukiorpassuarni aamma ingerlaannartumik akilernermut ikaaqattaartartuugamik. Taava ilaasa, ilaat Qeqertat Avannarliit atsersorneqalermata taava imaattut Qaanaarmiut ilaat tassani peqataasarsimapput, soorlu pingaartumik imaattoq Nukappiannguaq. Tassa taanna kingullerpaalluni 1934 kingusittoq. Tassa ukiorpaalunni Qeqertanni Avannarlerni tamani qallunaanut Canadaminngaanneersunut ilisimasortaasimavoq. Taava taassuma taanna siullermik arlallit Canada avannaani Nukappiannguamik ateqartoqarpoq nunap ilaanik. Taavalu aamma Canada nunatta avannaarsuata tunuatungaaniippoq aamma Nukappiannguaq pillugu atsiussat. Taava kitaat tikitsinnut aamma tunummiut tassa siullermik oqaatigissavara Gustav Holmikkut sioqqullugit nalunnginneqarpoq imaattormiut, tunummiut kitaanut ingerlasarsimasut allaat Hans Egedekut ilaanni Diskobugtimiittoqartarlutik. Taava taakkua 1966-imi Vibekep saqqummiunnikuuaa Tunup kujataatungaaniit immikkut sumiorpalutteqarsimagaluartut. Kisianni taanna nungusimavoq immaqa kitaatungaanut, karfeeqqaanut kitaatungaanullu nutsernikkut. Massakkut taanna allaat kisimi pigineqarpoq. Taava nunatsinni tassa kitaa taanna eqqarsaatigissagutsigu itsarnisarsiut taavalu oqaaseqarissut 1980-ikkut akornanni isumasioqatigiikkamik. Taava Qalangiuppaat. Kitaamiut oqaasii tassa Paamiut eqqaaninngaanniit Sisimiut avannaat tikillugu. Taakku qangisarpalunnerpaanik tunngaveqartut. Taava taassuma tulliaralugu dialektimik taaneqartartut tassa Upernavimmiut taavalu aamma Kujataamiut. Tassa iimik atuisartut. Tassa taakku qangisaanerpaanik naatsorsuunneqarput. Taava kisianni aamma Qaanaarmiut namminneq oqaatsitik atortuaannarsimavaat, kisiannili aamma 1860-ikkunni nutaamik sunnerneqarsimalluni Kitaaninngaanniit nuuttoqarmat. Tassa taamaalillutik oqaatigineqarsinnaavoq uuma tungaanut oqaasilerisut itsernisersiullu eqqarsaatigalugit, oqaatsimioqpaluttaaq taakkua nutaannginnerpaasut taavalu dialektit Qaanaarmiut. Taava Qaanaami 1860 kingorna aamma. Taava tassa taamaattumik ila oqaatsit taakkua massakkut inissisimanerat eqqarsaatigalugu oqaatigissagaarpoq. Nunatta oqaatsitigut inissisimanera, oqaatsitta uummaariinnerat aammalu atuakkiatigut allatigullu atorluarneqarnerat taanna naggueqatitsinnit aammalu nunap oqqaavinik allanit assut usoruneqartarpoq. Pissutigalugu oqaatsitta meeqqaniit utoqqarnut atugaanerat suli erseqqimmat. Kisianni aamma oqaatigineqartarluni tassa tamakkiisumik oqaatsit atussagaanni, oqaatsit pinnguutaasa ilaat. Soorlu teknikkimut tunngasut, inatsisiliornermut tunngasut, allarpassuillu taakkua annertoorujussuarmik suliassaqartitaqarput tassa qallunaatut taasartagaat domæneområder. Taakkua tamakkiisumik suliassagaanni annertoorujussuarmik suliassaqarpoq. Taamaattumik immaqa takorloorneqarsinnaagaluarpoq. Ima annertutigimmata imaattoq. Oqaatsigut tamakkiisumik tamanit eqqartukkanik sunilluunniit atussagutsigit taava nutarternera. Taaguusersuinerit annertoorujussuit suliarisariaqarput massakkut. Tamanna immaqa nutserisut imaattorpaat. Paasisinnaalluarpaat. Ja. Tassa imaattoq naggataatigut oqaatigissavara Hans Egedep nutseriniaqqaalaarami Trondheimimi biskoppip allaffigisimavaa, qanoq iliussanerluni. Taava taassuma imaattoq biskoppip akisimavaa taamaaliussaguit oqaatsit suliariniakkatit siulersisinnaasariaqarpatit. Qujanaq, Puju. Taava ulloqeqqanngitsiarnitsinni ullaap tungaani saqqummiisimasut annikitsunnguamik taakkununnga arlaatigut nassuiaataasunik aperillatsiarsinnaavasi, nalunngilara piffissaqarpallaarnata, kisianni 5 minutsit missaata iluani Per Langgaard, Aqqaluk Lynge, Paartoq aammalu Kaali taavalu Kubi Kleist Pujulu arlaatigut naatsukullannguamik apeqquteqarfigisinnaavasi. Taava taakkua maanga sassalaarsinnaassuugunik aamma TV-kkut ilaatigut toqqaannartumik isigisut eqqarsaatigalugit. Taava mikrofonilissuassi. Uanga taava peqataasut apeqquteqalaarnissaminut periarfissaqassapput. Dorthe Bistrup nappaavoq. Dorthe Bistrup. Immaqa apeqqutaanngilaq kisianni Kaalimullu. Taanna adresseqarnera. Taanna Paartorlu Kaalilu. Aap. Immaqa eqqaagami Kaali Olsenip eqqaasaa aallaavigalugu, qallunaat piumasaqaatit ilinniarfinni uani inuussutissarsiutigut ilinniarfinni taakkua apeqqutiginerat kisianni immaqa ilasseqalaaginnarniarlunga. Paartullu Kaalillu immaqa qinngutit kingumsaatilaarlugit saqqummiipput. Kisianni ullumikkut inissisimaffitsinni qallunaatut piumasaqaatit inatsimmi allaqqanngillat. Inuussutissarsiutigalugu ilinniarfinnut aallartinniaraanni. Kisianni ilinniarfiit pilersaarusiorneq namminneq suut piumasaqaatigalugit. Soorlu ilaatigut qallunaatut. Taava taakkua Naalakkersuisut sammineranni, Inatsisartuni aamma sammineqarnerani, uagut ingerlaarput piumasaqaatit aatsaat, imaluunniit qallunaatut piumasaqaatit annikillisarput. Taava ingerlariaqqiffiusunik ilinniassagunik soorlu Qallunaat Nunaanni praktikkerlutik imaluunniit ilinniaqqillutik. Taava ilinniarfiit taakkua piumasaqaatigisinnaavaat qallunaatut piginnaasoqarnissaq. Taava perorsaanermi ilinniarfimmi assersuutigalugu. Perorsaanermi ilinniarfimmi ulluinnarni paaqqinniffimmik ikiortit. Taakkua ilinniarnerat aamma kalaallisuinnaq ingerlasinnaasarpoq. Taava imaappoq pinngitsoorani imaanngilaq qallunaat piumasaqaataassasoq. Taamaasilaaginnarlugu. Ja, Dorthe Bistrup ilassuteqalaarpoq erseqqissaateqalaarluni. Allat kissaateqarpat aperilaarnissaminnut ullaap tungaani saqqummiisunut. Kili Berthelsen. Kaali Umarpiaq, tunngaviit arfineq-marluk eqqaagakkit. Aamma. Tunngaviit arfineq-marluk eqqaagakkit. Itisernerulaarsinnaavit taakku suunersut taavalu qanoq qimakkiartorneqarnersut. Takkajaalaartussaavoq kisianni ukiut 30 40 ingerlaneranni, imaat ilisimatusartut assigiinngitsut, universitetini assigiinngitsut misissornikuuaat periutsit atuartitsinermi ilaatinneqaraangamik ilikkarluarfiusartut. Taakkualu ilisimatuusutsikkut uppernarsisinnaasorisat tunngavinnut siullermik tallimanut nassuiarnikuuaat oqarlutik atuartitsineq pissarsiaqarluarfiussappat meeqqamut taava ukuninnga ukuninngalu imaqartariaqarpoq. Taavalu nunat inoqqaavinut qiviarnerminni marlunnik taakku ilasimallugit. Soorlu qaannioraanni ilitsersueriaatsit nunap inoqqaavini atorneqartartut aamma atuartitsinermut ilaasariaqartut assersuutigalugu taakkunani ilaatinneqarput. Immaqa Paartoq itisilaarsinnaavaa taanna. Taakkua isit atorlugit ilinniarsinnaanerit. Taakku kulturit pigigamikkit, kulturitoqqat. Imatut atuartinneqanngikkaluarlutik, ilinniartinneqanngikkaluarlutik, isigisatik atorlugit meeqqat inuusuttullu pinnguarnerminni taakku piginnaasaqarfigisarmatik. Ja, imaat. Ja. Eqqartorsinnaavara. Naatsukullaliortassuusi. Oqaaseqarumallugit nalunaartut Rikke Grønvold, Akitsunnguaq Olsen, Katja Frederiksen, Aatu Christiansen, Abia Abelsen. Taakkuugallarniarlik siullermik Rikke Grønvold. Uanga Per Langgaardimut apeqqutissaqarpunga oqaatigigakku, ilimmarfeqanngikkallarmat, atuartitsinermi oqaasilerineq atorneqarpiarsimanngitsutullu allaat taallugu ilimmarfeqalermat pavugut pisimasoq akerlililaarusukkikkit. Uanga ilinniartitsisunngorpunga ilimmarfeqanngikkallarmalli. Meeqqat atuarfianni atuartitsininni oqaasilerineq ilinniartinneqartuarpoq, naak ilinniusianni atorsinnaasatsinnik taamani peqarpallaanngikkaluartoq. Tassa atuuttuaannarnikuusoq suminngaanniit taanna illit ilisimalersimagit, oqaasilerineq atorneqarpiarsimanngitsoq. Nalunngilara aamma annernalaarsinnaagunartoq kisianni oqaatisinnaavara 1983-imi ilisimatusarfeqalermat. Ilinniartitarpassuaqarpunga ilaat ilinniartitsisumut ilinniarsimasut. Malunnarpoq ilinniartitsisooreersut taavalu ilinniartuusut assigiiginnangajartumik piginnaaneqartut. Tamaasa aallakaatitaaninngaanniit ilinniartitaqarpagut. Tassa ukiut 30 missaat misilittagaat tunngavigalugu taama oqartunga. Ja, qujanaq, Per Langgaard. Taava Akitsunnguaq Olsen. Ja. Naligiissitaaneruna iserfigilaarniarlugu siunissarput isigissagutsigu massakkut kingumut qiviarutta qimusseq ningioquteqartarpoq aamma ittoquteqartarpoq. Kisianni siunissami massakkut Kalaallit Nunaat isigigutsigu nunarput arnat angutillu naligiissitaanerat qanoq ineriartortinneqarnersoq takuneqarsinnaavoq. Arnat siuttuujartuinnarput, arnat ilinniarluarsimajartorput. Angutit qanoq itillugit aamma qimoriarsassavagut. Siunissami ilissi taakku immaqa alloriarfissat siulliit qanoq takorloorpisigit, tamassi immikkut ilisimasarpassuaqarpusi. Qujanaq. Kina siulliuniarnerpa? Kuupik. Uanga taamaallaat maluginiarpara angutaannaagatta maani. Ilissimi. Kisianni oqaatsinut tunngasortaa taanna eqqarsaatigineqarsinnaagaluarpoq. Ilumut angutit arnallu assigiinngitsunik atugassaqartitaanersut aammalu soorlu meeqqaminnut ilinniartitsinerminni inissisimanera qanoq ittuunersoq. Uanga ilisimanngilara kisianni oqaatsinut tunngasumik atassusilissagukku taamatut oqaatigerusuppara. Qujanaq. Alla ilassuteqarusuppa? Akitsunnguup apeqqutaani tassunga. Soorlu taamaattoqanngitsoq. Katja Frederiksen. Una soqutiginartillugu saqqummiit siulliit, Per Langgaardip oqaatigivaa 60-ikkut tatisimaneqalaarsimasut oqaatsigut imatullu naleqarluni ullumikkut tatisimaneqartorujussuulersimasut tuluit oqaasiininngaanniit. Illuatungaanilli Aqqaluup oqaatsit pillugit ineriartorsimaneq ullumikkumut oqaluttuarimmagit, saqqummiimmagit, imatut nipeqarpoq pissutsit killormut ingerlarpasuttutut taama nipilimmik uanga paasivara. Aqqaluup massakkut taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaneraa apeqqutigivara Aqqalumut. Tassa naluara immaqa 2001-imi oqaatsit pillugit ataatsimeersuaratta imaattoq Kangerlussuarmi ilaatigut oqallinnermi ilanngutitsiarsimasoq tassaavoq nunasiaaneruna, kalaallit qallunaatut maani najugaqartut eqqartoraangamikku imminut paaseqatiginninniartut. Uagut nunasiaaneq nammineq nalunngilarput qanoq ittuusoq imisigisimasatsigu. Meeraagatta ila angajoqqaatsinnik piumasaqarfigineqarluta aammalu inuiaqatigiit assut piumasaqaatigaat ilinniarniaritsi, Danmarkimukarniaritsi, angerlarumaarpusi naammassigusi. Taamaattumik uanga ukiut pingasut gymnasiarpunga angerlarsinnaananga. Taannalu naak ukioq ataaseq 61-imiit 62-imut Lollandimiissimagaluarlunga 13-inik ukioqarlunga taanna artornartutut isiginngilara. Kisianni gymnasia ukiut pingasut angerlanngitsoorneq. Isumaqarpunga taanna annertoorujussuarmik ajortumik kinguneqarsimasoq, taamaattumillu aamma sorsuttagaqartarsimavugut tamanna peqqutigalugu. Kinaassuserput apeqquserlugu. Uffalu angajoqqaavut kalaaliusoq qallulaanngoriasaaraangatta ilaa tamaana. Ila taannaana pigiga immaqa assigiinngitsut sioriit imaattoreerlugit paasiartuinnarpara. Maani paaseqatigiissagutta qanoq pingaartigisoq kalaallit oqaasiisa attatiinnarnissaat. Taava imaat ilaanni oqarusunnartaraluarpoq qallunaat oqaasii pineqanngillat, naamik taakku annaalinngilasi. Ila Danmarkimi mikisuaraannguaq allaat nunatsinnut massakkut oqaluttoqarpoq. Tusarakkuuna imaat aamma isiginnaartitsisartut immikkut ataatsimiissinnaavarput siornaassua. Gitte Nørby tusaamasarsuaq oqalugiarluni pilermat assorsuaq eqqarsartikkamik. Imatut oqarami: Inuummik tupinnaqaasi ilissi kalaallit. Meeqqasi qallunaatut oqaloqqullugit piumasaqarfigigassigit. Meeqqasi ilinniaqqugassigit oqaatsit allat aamma imaat qaatuusimaffigeqqilerlugit. Qanorli qallunaat angajoqqaat aamma taamaaliortaraluaruni. Taanna eqqarsartitsivoq aap akornatsinniuna paattooqatigiinnerit imaat taaguutissat aalajangersimasut imaluunniit saneqqutaalaartarigut. Una nunasiaaneq taavalu inuit allatut oqaluttut, allatullu isikkullit immikkoortitaanerat silarsuarmi tamarmi atuuttoq. Aamma maani annertoorujussuarmik atuuppoq. Taakkuuku illuatungeriit aamma akornanni aaqqinniagassat ilagivaat. Paaseqarneq soorunami imaaliusaarsinnaavoq kisianni oqaatigerusukkiga ila qitiusuunaavoq nunasiaanerumuna kingunerisaanik pilersut eqingaffiginerusariaqarigut. Nunasiaaneq oqaatigereerpara allaqqammut KGU GTU-llu allanngortikkatsigit qanoq ajornartorsiortigisugut. Taamani Facebookeqarsimagaluarpat uanga maanna panavianngikkaluarpoq. Suu. Taama saassuttarineqartigaajut. Kalaallit saassunneqarput pisinnaanngilasi. Taamanikkuuna 84-imik 89-imut oqartugut naamik pisinnaavugut imaaliorusuppugut. Kisianni mumisitsineq affaannanngorsinnaanngilaq. Mumisitsineq iluitsuusussaavoq. Nunarput mumisinniarutsigu taama mumisinniartigu. Kisianni asuli utaqqiusaassagutta taavalu una aqqutiginiarsaralugu soorunami aamma tusialluta ingerlassuugut. Ja, qujanaq Aqqaluk. Taava, annikitsumik ila Li Larsen aunga. Naatsuaraannguami Per Langgaard, aatsaat utaqqilaarit, Per Langgaard siulliutit. Ja, tassa Katsimut oqaatigerusuppara imaattoq oqaraangama imaattoq kalaallit oqaasiisa tatineqarnerat qallunaat oqaasiinit, taava tuluit oqaasiinit, kvalitativimik ilaqaavinngitsoq, kvantitativiuvoq. Oqaannarniarpunga, oqarnianngilanga aappaa aapparminni iliorniusoq. Oqaannarniarpunga tuluit oqaasii massakkut sakkortuneroqisumik sunniissinnaapput teknologi allaalluinnarmat. Kvantitativiuvoq. Aap, qujanaq. Aatu Christiansen. Uanga immaqa oqaatsitta qanoq ineriartortinneqarnissaa pillugu ataatsimeersuarnermut apeqquteqalerpunga. Massakkut paasisinnaavarput aamma malugisinnaavarput tunngaviusumik kalaallit illersorneqanngitsut oqaasii. Tassaammat grundordboginngilagut maani atuartitsiniarnissagutta meeqqanut tunngaviusumik soorlu oqaatsini tigussaasuni nassuiaatilinni soqanngilagut aamma Kalaallit Nunaanni. Tassa taanna nukilaassutiginnguatsiaratsigu imaat oqaatsitta atorneqarnerat qanoruna. Suusupagineqartutut allaat, ukununga ilinniarniaritsi, ukununga ilinniarniaritsi, oqaatsit qallunaatut tuluttut ilinniarniaritsi. Tassa immaqa uagut imaattoq suliariussaasimagaluaratsigu tunngaviusumik oqaatsit nassuiaarsorneri amigaateqarami assut kalaallit oqaasii. Taannaana maluginiartaripput ilinniaqqinnissamut tunngaviusunik soqannginnatta. Soorlu Kuup oqartoq, oqalussinnaavugut tassa taakkua oqaatsit kikkunnut paasissutigeqarsinnaapput. Paasisinnaavugut immitsinnut. Kisianni ukua oqaatsitta ineriartortinneqarnissaannut tunngatillugu ordbogiliaqanngilarluinnaamik soqanngilagut taava piitsuutigaavut maani. Ajoqaaq. Qujanaq, Aatu, apeqqutaanngimmat uku arlaat ilassuteqarusunnersoq aperisinnaavarput. Kuupik. Tassa uanga saqqummiussininni qulequtarivara pisinnaatitaaffinnik tunngasoq. Taavalu oqaatigalugu periarfissaaleqinngilagut. Imaassinnaavoq nunatsinni arlaatigut inatsisiliornermi taavalu ilinniartitsiniarnermi amigaateqartugut. Kisianni taamaakkaluartorluunniit nunat tamalaarparpassuit akornanni isumaqatigiissutit taava saassinnaavagut. Maani aamma atuukkamik ila. Taamaattumik sakkussaaleqinngitsupilorujussuuvugut oqaatsita atorneqarnissaannut, nukittorsarneqarnissaannut, aammalu ilinniartitsissutigineqarnissaannut. Apeqqutaasoq annerpaaq uanga isumaga naapertorlugu tassaavoq. Tamakkua isumaqatigiissutit pisinnaatitaaffiillu atornissaat, uagut nammineq apeqqutaavugut inuttut atussallugit pisinnaatitaaffipparparpar amerlangaarmata maanga oqaaseqarnissannut piareersarama tamakkinngilakkaluunniit atuarlugit ila. Amerlasoorparujussuupput. Taava Inatsisartut Naalakkersuisulluunniit arlaannik amigaateqarpata oqarfigiinnariaapput kisiannili isumaqatigiissuteqarpoq nunarsuarmi atuuttunik atorsinnaasatsinnik. Ja. Puju, ilassuteqalaarniarit naatsukullannguamik. Tassa imaat. Ila, erseqqissaatigilaarumavara ila kalaallit oqaatsit kalaallit aamma atuassaat taakkua tamatta ilikkartussaagatsigit. Tassalu tassani sumiorpaluttit aamma eqqarsaatigalugit eqqarsaatigisariaqarpoq. Aamma taakkua ordbogeqarput, ila tunummiut assersuutigalugu pineqarput kisiannili UNESCO-p imaillugu saqqummiuppaa. Kalaallinngooq oqaasii pingasuupput, tassa qanoq, Avanersuarmiut, Kitaamiut tunumiullu. Uffa inatsimmi, inatsisaani oqaatsit ataasiusut kisianni pingasunik immikkoortortaqarlutik. Tassa tamakkua erseqqissumik paasisariaqarput. Aammalu allattaatsimut inatsiseqarpugut taannalu avaqqunnagu atuartitsinermi suliarineqartussaavoq. Imaanngilaq soorlu etnologit ilaat franskit imaattunik fonetiskit tungujak ittumik allattartut. Taanna nunatsinnut naleqqutinngilaq. Aap. Qujanaq Puju. Taava Aapia kingulliulluni. Naatsuarsuarmi. Nikuissinnarlutit Aapia. Peri aperusukkaluarpara siullermik Peri assorsuaq oqaluttuarput kalaallisut Kuupik massigineqartuupput immaqa taassagaluarpoq. Aappassaanik tikippat standardiusariaqarpoq taama oqaaseq atorpilaat taanna. Oqaatsigut, oqaatsitap pitsaassusaa atuartitsineqartoq angussagutsigu standardiusarpoq pinngitsoornani. Taava apeqqussara suut aqqutigineqassappat taanna anguniarlugu. Naatsukullannguamik akisinnaarama. tassa uanga aqqutissaq ataasiinnaq takusinnaavara tassa meeqqat atuarfiat. Aamma eqqaamasariaqarpoq oqaluunneq qaqugumneqarsimanngilaq. Kalaallit oqaluttarput. Allannerinnaq pivara. Oqaraangama standardi taava taanna pingaartorujussuuvoq. Aappaat ila illuatungaani isumaqarpunga sumiorpaluutit meeqqat atuarfianniluunniit ilinniartitsissutigineqartariaqartut. Oqalunnikkut. Diversiteten sakkortusarniarlugu. Kisianni taamaakkaluartoq allattaaseq ataasiussariaqartoq. 50.000-innaagatta. Qujanaq. Suu, qujanaq. Ullaap tungaani saqqummiussat taamaalillutik aperineqarsinnaallutik sassalaarnerit qutsatigaarput. Taava maannakkut ulloqeqqalerpugut 12.15 missaaniippoq, taavalu naapeqqittussaavugut maani ataatsimut 13.00, tassanilu oqaloqatigiittarfiit, oqallittarfiit taakkua nassuiaatigiumaarpakka. Suu, tassaagallarli.